hau jotono lamso go hanya hai jehpura chul blog channel honarok to sawin mambayo ta hotai buksong chini bukuk sanal level ma je cancer manjak bini last decision laimani ekeba je bangalore tlangmani yakulo bono 5 to 10% basinan chance non shu ekdom mane kono phono bono nayani kono krikha bin je report check khamani yakulo ni sajangmani tai bono bangalore ni no kirbe hospital ro hojangmani yakulo aron doctor ko ekabang ma salemani yakulo sudu kemoris me last pache khanyan ton shu abo basine basi ekdom sure saran sajangmani yakulo bumma bufa soile no no tlang sinai ano chitung nangkhe nei je samani abono to inyo sini Dara Amrit heka prank master sin da read not to bono joton siniwo gabbeni bo kasya bo bin je musungmani khan musungmani heka joto lokorong musungjangman no kogno tei kaisi sawi khnarka nangkha thaitung nangkha rang bai thangbai tung bin sago bai tung tobo bono nasigi bethar musungya nangkha bono ko ayeng mumbai phon thaitung tobo bono no tumna musungya bono amke kabjak nungna musungya sai khnarka je lokoro hamjagi chuba mani bebang bini bagai chuba o ambagai bono last pasik jora tongko last pasik ai musung chaiu khnarka getai bo tam tam sakanar khnani je bidin bising tei au boku Sanjana Debbarma to emne se ekdom kosto ba yakobai dukhu ekdom depression tei bo salsa salnai je sabo masi teng ta hera kaham kren ko bono hasi khusi ke je ton mamen bin jorte bono kaham kaham sawi kaham ke rohnan sungche khalen nang thai amke bin bisangon wana cinta khlai te depression khlai man belai sa khlai te nogo Hanyamar je baiman bailai siteng lokoro hamjagi je chuba man chuba khaba je last pachak bono nanya le nya klayo ngnarok cinta Amrit Debbarma tam tam saka khnanya ji abidin bising tunyo nangkha mumbai tewasi thangai bono magrang ngthon bini thani khibuni ke bo thuitung magrang thangtung tobo seng ktheinole ai kthangole kthisi ke tonimaliya no opinion asungno ang manai sanjana nogo tongtoi theirenani musungya chiri khogoi nainani musungya bono chiri khogjak nogo tongtoi bo hospital nangkha hospital chiri khogoi mumbai chiri khogoi thikno Sanjana Debbarma theisinai seng je chuba laimani kosto mosto ke seng satung hnya wate hnya seng rang thumuni ke chuba laimani a manai sanjana theisinai but last option tongkho kaisa kemoroi ne ke bono naimangko thikno bini lungs rok bini liver rok damage ung thangbai ke haipano sengbo saimano pulano saimano seng a borok ekdom thongorok laijak basai bomaya nangi bomaya chai bomaya seng saiman to tinga seng suba lake tamni bagai seng suba khabono seng bono tonogo pok pok laiting hne klai thaiting hne seng subaya seng to bono last step jora seng nainai hni ani mote khai ang subau ang phunga se chiri video nu kham ta punjo pras punjo khai ang numa mote numa logrong ang video ma khai kya tamni maka seng bono nainani musungo last step jora please ani koimo last step jora munai Sanjana no seng treatment khainai je public rok rang chuwa mane nangkha pura thangtung na thangya tung au bai onyono phanu chubai ji bat bonole seng last step jora seng nainani musungo seng bono nogo tongto tei chiri khogoi kapjak seng nainani musung liya seng bono last step jora nangkha bo hospital o thuitun a musung ma bai angle bono ani opinion mo bono ang rang khage ang riu ang bono nogo thibaitung hanya hai Bangalore kisa berai ke nogo thibaitung Bangalore malia yakar rekha bat borok to sawo last step tongko kemoroi nyai mano ke sing kemoroi nanya ni musungo bono please Sanjana Debbarma ni family rok o rang engkha public ni rang te Sanjana Debbarma no a rang bai a rang hanyom bono bin thani khibe punyo on thani pon khibutung do maganang thanglia but bini thani bo khibi hitun maganang ngthon bini thani khibuni ke bo thuitung maganang thangtung tobo seng ktheinole ai kuthangnole kuthisi ke tonimaliya abokhle ang ekdom chajakliya jara jara chuba honai jara jara rang rohriya kurok tabo kobangman tongkhana khakleo ang borno bo konjini musungo norok please arang rok no norok tabuk sak norok gurubo ngaba gurubo no tongradi nangkaba seng manai Sanjana no tewasi treatment khaini ke rang rok nangai thangka afur nai eba khate khoroksan norok lagi arang no hakani opinion asungno ang manai Sanjana no nogo tongto tei theirenani musungya chiri khogoi nainani musungya bono chiri khogjak nogo tongto tei bo hospital nangka hospital chiri khogoi mumbai chiri khogoi nangka mumbai tewasi thangai bono kemorothum te kaisa kok please patient ni bwskango norok negative kok tasari mane no bo
थैसिनाय बतै तंलाखा आमते हाय कक सामानि बिनि ब्रेनो टेब एफेक्ट खालायो बिनि ब्रेनो एफेक्ट खायते खायते बिनि बुसाग्रक साब आमते हायकेनो नस्त नाय ते थांनाय बनो दाबुक sak संसारो तंसा sakle bono kaham kaham sung sawi neke sung bujugui roha thai klayo tingno bo thiti tui toka pheo bini khawo khaksana teke sajungma ang ko ahanok nung thangnai do nung tawana di ni sung bono phandu thai klayo sung kwbangma educated tongo sung phandu thai klayo bono जों पेशेंट खरकसो पेशेंट नि जेकुनु पेशेंट नि बसांगो ओमहाय नेगेटिभ कवरक साले आ बरकते बासि थाय लाखने आं खाख्लायो बो बासिना तंफानो जो बिनि बखरक साइबानि बनो डिप्रेशन बो आसकाय डेंजरस डिप्रेशन जे रोग गोथां दंतति फाना बुथार खिबि मानो आबनि बागै बनो बो अलरेडी से डिप्रेशन क्लाइजाक तेबो डिप्रेस ता क्लाइदि बो नाखते एक मास बासिथों ते दुइ दिन बासिथों खाकसांग्रि हदि आसुनो आनि कयमो हामबाय Gaye sini Dara pohor je help kani sin Dara pohor Debbarma bo sawi khanar ka bin khuk baithang haiga sak baithang no kemuri khani simi last baithai bagi tongchu ni doctor saklai rekha nei sawi khanar ka tai baisina ni ekdom chance kom 5% hai pura kuno chance kroi ni sawi khanar ka tai bin sak baithang khuk bain tam tam sawi khanar ka norok khanani idi sini Dara pohor Debbarma tam tam sak Fongka hamjatono koya sanjanani labdet norok norina bagise nge norok kabanga borok saimana mo songjaka sangbaikha abono bini final labdet ang norok norina bagise nge sang saimana sini koya sanjana cancer manjakjak sang bono treatment khlaina ne bagai Bangalore tolai phaimani abono norok jotono sio nge sango sakango phaika 17 tarikh sang phaika nge sang hospital doita sos khaimani kaisa SCG te kaisa hangka Sri Shankara nge apani bere Shankara tesa komni tesa affordable khaiman honai sangaro admission khaina honai direct tolai phaimani adino nge sini flight sarai garotoni nge phaite belai horom thangka nge sanga horo thanglaikia emergency o thanglaikia nge yango bo tani dolok nongo borok contact khai abo haike sing tlang laimani nge tabo kok nge abo ses sanga dino bono tlang kha nge bini tata ni to sini report tong laphoni nge aro joto phonoka haipano bono admit khaimalia doctor ok saklai rekhata borok report nai saka mane ngalak orong ngalak borok ya kare rema haina nge joto report nai tamang khata bo bini bo hai problem mangkha nge abo borok no kisa sanai bini hingkai kabangma je body part koboni organ rogo bo spread ang thangka boro boro ongkha hingkai bini lungs o thangka liver o thangka hingkai blood o thangka tei blood clot rok mongbai kha hingkai tei tumor hai bo tongo bini back side ante side ta hingkai abo kabangma sing tongsio kaisa jaga hingkai surgery rok phono khlaiman khamo hingkai amo hai kabangma jaga sai bini baharai tongbai kha rom sai tongbai kha hingkai aboni bagai doctor rok risk nalia borok yakarai rekhata hingkai bini abo kok ni kok yakong o semi hingkai yakong khono tan suiman khamo hingkai yang saka bo bisimo do joto jaga sai motamoti baharai thangmani bagai doctor rok mana yakarai rekhata hingkai nongni rang bo bainai private hospital bo hingkai ba hingkai norok Gana ni kaisa government hospital tongo kidwai aro phano tlang de ni simo refer khari hingkai abo sung video borikha tini koya bishal ne ro bo nukhona te ane ro miyang update dekha hingkai abo haike sangaro tlanglai thangmani aro bo same condition no abo haino sao hingkai joto report nai boro bo same no ta abo haino hingkai last option dekha borok norok chemo start khaimano chemo bai jodi thangkai ba thangka thanglia kai ba thanglia hingkai bini to last ni 5% 10% abo hai simi si tongja sio sini koya sanjanani hingkai mane belaikhai dokho nangai phayo aborok khonakai sing miya bo sini aro salai belaikhai kablai kha jotoni borok video nokbai khin sini mokolni mukti rokta hingkai bini ama song bini babo song to kono sia hai sing thangba kya kapmang
abono sangbo belai khai dukho nango bini bagai asa kosto kai tulai mani ta nge tabuk abono last option bini kemo rewi ban sikha ba ban sikha ban silia ka ba ban silia nama haita borok samani hingke norok kemo start khaimano abong i kidwayok khaimano nge problem hingke abose sakango borok no tata talangpro borok phaipro bini mama o je biopsy khaimani je block je tissue no to bujakliya arono hospital o kawai phaijaka nge tomung na tissue a je block biopsy ni tongkha hingke o kidwayo no bono kemo start khlaiman khamata nge tabuk main problem hingke abono a je block gori ni bagai bono robo kemo naimalia doctor okai size khaika norok tata o tesa back khlai thang de nongni jehetu aro se block ba aro tesa thangai kemo start khai de ni sauta nge sang tabuk sab lainai discussion khai lainai tabuk sang chini Bangalore team ni Dinesh chini brother Dinesh bo bai thangai sang tam khlaiman borok bo hai ke sobaiman tam khlaiman khlaime asenago mane kok sab lainai kisa sa second sa sang discussion khla lainai ta tabuk thangai nge mia to sang rest khlai lai kha sak thoya sa ya ka tong lai mane mia Dinesh hasa tholai kha ta nge bini ekdom jora kom abono belai khe jora kom बुफ्रोजन इतामंग थानो के साइमन या बो ईश्वर से मिसे साइमन इनके तबो ईश्वर नि थाने से बिनि लांगमा ईश्वर जखन लांगमा रिखाबा ईश्वर नि थाने से बिनि लांगमा डॉक्टर तो मंगसा खलाइमिया बरक आबनो लास्ट ऑप्शन ना सर्जरी खाइमन कोनो खाइमिया बिनि ते केमो से मिसे काइसा बिनि लास्ट ऑप्शन तंसो केमो रे थांका बा थांका आया का बा थांलिया इनके 5% 10% के तनो रबो सियो गोबां सिनाय दं nge kuno khaina gere kuno upai gere de namo khaita nge abono seng belai wana laijak belai khe du khobor nang laijak te inoro ko bang saimana mo sungjaka saimana bo nangnai haboni bagai update diwo seng asek post khai soba laikha tripura ganangai sini dofa ganangai raino soba laikha ma khai sarai khonai sikla sikli okra sakra joto seng bini bagai emotion nanglai dong bini bagai dukho nanglai dong social media kholok kana bini mamang donation khang lai mani sori lai mani kab lai mani abo khai mang ang bon nugo nge aboni bagai joto non hambai mario asake seng bono support khlai mani soba lai mani nge tirpurani seng soba lai mani bising bono khana asek khairok jaknai asek soba jaknai sini kuya sanjana nong khana bono record hai bono tabuk obo sini yago ya bono mathangani doctor rok ni yago buya bono mathangman tamukai ishor simise kaisa tabono sanayo bono update katal ngesang tabuk discussion khai tamuk khaiman maya sang nai lai nai nge belai ke hambai update di tongphinai nai tongde jotono na hambai minor to final update ha ke ba bong decision lognor khnawi mambai khana gabono sanai nar jema saksini bogu sonjana debarum bagai prek haila ji janja surile mani janja bisas khemani mata ya tai rongno ge asang sano songbo buku sanjana debarma hamai phaimana tei asang sano songma tarong thani jate baba hamai sangsaro kam koreng tong phaimana tei abon nayo emne to sung sawani mani tongo sini buku sanjana debarma belani serious condition haipano mutar naklema bai gods no seman chena heda tam khlai nei khlaya kanor je mansa video share